A proud writer ever from Bolivia, Carlita! Ganda! Ganda! Baby, kalma. Wow. Ah, ang ganda ng artwork. Marmol ito. Marmol. Ganda. Ago. So amazing. Confession.